pen di phurong supi methang sai hem along herengke amai kang nipon Kardom Karbilong ria birta long pen non arni kang sama pora birta thanjiba sami ojang terangpi non birtang ton pen arjupon sena Lumbajong MSC Council Parlupon Angkang di Purong Speaker Parlupon Ahawar Ward number 10 di Kreng Langso ronghang rong long kedo Amekar inut longki engleng pu episode pu sipicot abang pu apan UPA pu hempang asong atum pent sang bosta trok kacohang dam aputha kania ronghang arat atum pen ningkang samsit spak langsi pini perangke angno lamnang zai bishop amai pu longki engleng pen pachindun atengte UPA hempang asong atum pan alangli aningkang sampen suri si tangka pa jordan lo boyfista lapuonat hempang asong atum pen suri si atangka anke dorde sang bosta trok nang pidun bek nang ji pu si alangli tum ke hang pasupon lapunat episode amai pu longki engleng pen stami alangli jungjung asang kalila si alangli jong silasu bosta trok asang pidun nang ji pulutang te rat asang along mate alang litum ki kron ke pajir pon along ilin thandun ang kok pusi alang listami hereng ke angno lamnang zaidun pen su hawar arat tum pen stami sang laan sang ke piun e pusi alang litum meta hereng ke angno pen lamnang pchini dun karom nili pini dak ho dikhang langso area episode nili longking leng nili si ningkan thong kep prang nili solai bongwang bomlo la si la swang bong pen ilitum dak karbiang long kedu social worker pen chenglok program pen chenglok festival mini festival doan sitanili long donation angeru tum do sitanili bang majok sitame pu se donation angeru bom nili tapu pidun bom lo cerap bom lo karbiang long kupia problem keduma haula Nagaland pen Karbiang long ahoy along kesi tumna protest dami pustanili nilihin peningang sampai pidun lapen ke mini festival hostamen nili ningang sampai pidun sondak taksi Karbiang long itu hongoton do lasian anutin hongoton pantanili cerabdun asap pensamili cerabdun lasi atumidik isi bang nili UPA pusipu laso songotu sosong itu mangke nilipan sang bang backtrack nang pinai busipu amasin nili bang pudun lo sang bang nili backtrack pin take lage card holder to sang pina rata sang pina nili ke sang wan pipo alang tu erong sor phan ro nang ko nili longe mane sang ke muta basise ঠিক আছে nang tum yong si program do pulute nili ninga sampai nili suri sing pinpo punili pulo maselang tu mangke ela anke chokse pose nili tumke angsong komplain pu nili phanang pu amasi nili bang pulo mate chok tani nongku ke ni ke chok ki chokse bang ni mithang chi chi ne rat chi ni lopo card holder to man le arjuik de no hala tumyong si nili ki chokse dat pote nili to nili jel system ni che thabi nili ke chokse son du pulute lasi nili nang tum ठीक আছে nang tum yong si ko back thok sang nang pute nili nang PG sita nang tum to nang tum meeting ko pia meeting mala swalu bang wanang po la peniling nu abang nang tum apet penang tum signature chikul nang po la pen phone number sitikang nang po la swalar bang nili rong sorkhan card holder tum long ilin saminili than po hola sur ke than hud bang rong sor krokri putin nang tuma daitu bang senang kopus lancalo nili kani yel bang ke nasi rong hin pen ke nili tum kidu karat aise cholong le saide hajira chudun cho saide lasi bang nang pi akeyoy asang nang pi le aku ko somsi lahaya tum nang ke than la nang than long le ni tuma ilin ngali ek powa ta than long le lo jaha ka tum han ke lin phota do lin keta do sonta do mati jaha lasi than long le thane tu le khoi kre ni tum ke than pet polote lin phowe ra son lin than pet ve te lin phowe ke te ju pe dap ta chu do ri bonte sana pilo punote tum lasi khoi kre ni tum ne than long le ilo non ni tum ma jok asong tum le sang na la pu be ta punote ni tum la ni tum ka ra tum pen ke than long in apan cho na ni tum ke asina chuning ri dun lo ni tum apan to pusi ni li tum ahin ben ke nakachu nung ri dun lo
lapu la sap lin pho long atum do lin kep long tum do lin krip pho long atum do la yong si inunu long lin thom lin pli nang than pong bo te ni li tum pi lo chu lang te ni li tum phan nang ke rap ke ku pi si do lang te ta son po te nang ke rap re det sakimi Asila tuning ridun po la sino na tu malong na tuning ridun lo lili tu me la bek trok e pitek thelo angel ning kang sampen pusar bang pinesuri si hini bak cipidun ji pu bang ke la ba papidunang sitame la kuntura sak po bang ke ni tum bang ke papidun tek thelo asi tuning ridun lo hala ke thekiding atum han sita la non dilar long sang back frog la UPA tum ke hang UPA pu UPA tum ke hang palam ke thetheni pudun tum athema la hayalong organization tum thopi pinia song tum samila hailong dilar tum long ko pi bosik basik sak lo la le isia question mang ha ni hang bang ke je dilar long le ke hang ali lo la so sang je rara so la rong so la kat ke long kat ai lin ni ke long tum long si hola tum cho hang dun thu pulong te dilar long lagi hang lilo rada tum long si hang lo nge rare ke chumuwi pusi sarkara sor long la ek toka sang tabang na gerab lo ta tum long yong se aku kavi tum long se aku la song tum pini tum cho hang nun bom pulang te rada sutung ko pilo ke chopo la lo yo la si la son bang ke chok chilo alang li tum ko pini kerap cho hang ningreng mireng nu pen tu son te la bang ke hala dilar tum long cho hang nun tame pa cho hang nang se tame aki ong bang ke nil tum ke pitek the sang bang ke bini dorde chat tangka suri si bang nagram thapulo te la bang dilar tumang bachi piduna kita menili tum rada tum bang ke la savera sang long inulong idonong pas kiji ma 10 ki son si long chora por la dak pen ke nang than long lelu ing balang tum sitame nili pudam bi bang ke la dilar tum long hang hedera hola taun la marwari ke the gudaun ke the tum long le la haya kirap hang dam son te alang le tum ke back trok kali back kep ta pidet ta hai pusinili ning mathalo ako ahok ta haji asi nona mat ke rong sora lo mangala sono bang alang le tum han chuning ri dunji bang ke UP tum han chuning ri dun mangala lo rong sora long bang ke la sang pene ka sang ke rasinal asono bang ke padik dar dun de pasik sak dun de asante mesenji pusinili kani gang tu Kedam tang mati jong ni phai inkoyarni nomati MEC constituency kapar lopon angkang karbiang long pen hojai adoi ahoy erdang ing tiarong along long ri krehini sar habia maya tumpen long I sompon laswa long iki sompon ahut long phodim long I sompon thu long iki sompon laki rengbong hom chinthong lin dokpo rong pilin dok bikha kangbura hawarasar laswa long iki sompon long ri krehini sar habe amai phu mensing teron pensi mai charipon Laswanong I kisompon ahut aluhi aman pen karbiricho ramsing rong hang chetong dun lapen longri krehini sar habeamai akong chunbang hemari ingleng dhoniram ingti haviriso bidisar seng pator hemari pator chinthong lindok minding milik amri lindok po lapen seng rong phar umlarong habe kong atum chetong dun hawara sai henlo hakopenta hawar hapat longri kacerai kom japan lapen mo owe setami kacepang thek japan si long I sompon nang lupusi karbiri jopen lam jaipon dokmoka pen karbi long ria berta vai song terang mo pachithan long japan kapachini long japan lasila so long e long chong ini tum enang koklo athe ini tum phan asima so ahoma so atun ini tum long le Eli tumalong nang acirai dum topik lo. Lasi. Labang so eli tumalong lia long. Napa cirai long le dia phan. Napa pet long le dia phan. Sini li tum long ikrihini sar be amai hin benta. Cisi kitang pensi pangceng tong lo. Lason thang along tani li tum lem pon bong lo. Lasi long le philang along ke. Long le philang hem pho bang ke rong asari lo. Lapen asima so phan ahoma so phan bang ke. Jor long le pusini dukun akemang gitu jong si asima so phan ahoma so phan jong si karbiang long le ke jor kilang dokok putang mate lili tun karbiarona jutang ki ortun karbiri cho tun bendang dang nopen lili tun habe pinpo rupasar tun pen khala ki jor bang phan lapen ke
kena mabang sopan manta nini tu mahim penke arjut pertinian kongsi lasin ini tu karpi arona jutang kirin ke ada tuma bangke longle bilang abangke bangakai pan jorong le lapen ke ahoy atui nang peglong le sini ditungke akemang bansi ini alam dia bangke pacinik chol ardo tinang itu media song pan ini suri akar nang paji riglo la sini ditum dak amri la pencin thong rongkhang la pendak bikaka murwa la pendak rong asar dak hawarna choceng along ilong e phodu la se hok pet alam pudam putang te long e pho ke karbikur phodu la sini tum ke damtang tuneng ningkan tahana galen border long ta hala lang roy long rahurijan pulo stame non bangke bonglang rangso pusi pulo la sela so long penta idam lo la sini tum aso aku penta do hawa rapat adu ya hoya long ke la long chong ki tang ke la ke long chong ki thirason long e ki thirasor e ju mu dum juwe a hom parok nang pet long le palam thelo sitame la ni tum la so long chong pen vet le pir the thak ni tum pachun edun ji puki kali te bon same dak nang ni tum uwi gi mia tum la pen non rachari bom councilor sor tala so adu hoy bangke la ni tum climate teng nang ko ke li tum ako pen ni tum har mo mani pen ma long ri gi bi no pa gi bi adu gi bi ha gi bi la si li tum se ka chu ke mu ma li tum ala ha report awara pat ki thi rai gi ni nai se li tum long e gi som nang ko se li tum long e ge li tum adu ya ha mu oi kri ni chen kri ni ta la pa chi ni pa si long e ge som nang ko si ni lam thoi la pa si te ladake adu ya hoy long e bang nang pet bom lo pusi nili tom ban rong asor nang pachini lo nali tom pen sonsi ninge pola so putha ga la si li tum Lakha ingkoi raisi Borjan constituency angkangarlo long kathar pen HDP PWD atowar kilometer pli anbagdo black topping asai ki claim ningkan phochok det ta patang pipon pedet towar kaheno barla aporlote langbung la pen inghansi plengsetlo lokacharli aklim somar pencenglok laso hawar arat atum kedam kewang thedung akisung chitong ponanglo lasi prabjin pen laso atowar kaselam kapatang serak japhan laso ahawar arat atum pen KAAC kethe kiding rat charya tumaphan kachuning report Ingkoi rapo nilip MSC Consipar lupon angkang chughila MS School along all Karbi anglong ingdeng hini sengkreng hirbang amai mesen pen kepachun pon nilip hiljir amai atum pen kepatir pipon along Jambali Literary Foundations atum pen da cherabdon sisi bangso hiljir amai mesen pen pachun pon laso hiljir amai along local MSC pubitro rong pi aluhiman pen chitong dun laso hiljir kepachti amai along kechingsi anong ikech palong pon rong bong ghat pen duri tisupi laso adung thu kolonga West Karbi anglong pen bijoy rong lapen ke thom angdeng ojit phangchu atum pen si nong ich palong pon lapen ninge perung ahiljir kaspati along pen phupen teront songsar temung beauty topi pia tum pen si nong ich palong pon Jambili Literary Foundation pen kacherabdun silabang so mai pini mesen pen chunpon lo pen nilihin pen Jambili Literary Foundation la pen nili par pirijir amai dum haneli akilo pajiro athege non Karbi utang jubat la pen lam lahai anse pangdang ponji phan lang tan kabor ipon pini puthot setame hini hang deng nili bahawara ro si hirbang amai badopon lo nasi nili hirbang amai kejar tuhan nili akrobi pajiro aben pini ongdong hirjir karbang dong atau kan pen kodetum jirbitum dan lo aben mesen pen abang somai tetapi orang seperti mesen pen baju ponong lo masih nilihin pen hirjir amai hirjir nili hawar amai ansese tentang lapen Karbi lamai damai lapen Karbi butang jebat along setami ansese pangtangi pan setami nilihin pen setami kaike setami sisik nai pen segitu lo lasi pini dat kecetong kedua
supporting di tempat konsep kami dari suri suri akero pipa jero apol kini kilong athima kiningan kana bangke coronavirus akisu abur ha joine masi atto ko be asai to sington elo sangnang kom ko hit same nona por aninkan kijut po rokdok aho kini lada nilit ahawara lo puthot indeng hini singkreng hirbang amai tepat di pon lo ponierong lo si lepuh nilit hirbang amai tu alang tu aning kehang apen alang tu makan apen alang tu makemang abang so dipacun pon tekpot alang tu han prangsi curupik lo Thema lang tum jong si lo person seperti pi tip tek thedat asonte nil tum Jambili Literary Foundation tum ta lo pan situ dum energy tibon sami alang tum ada nang chaka tum akan ada nang kang ho tum bang atum han chiki meme pen chiklo so jani si pini labang so hidung amai sami mesen pen chun lo pose ki khoi lo se nil tum ke bang jilang lapen ke dam tani an sami lo person along hir bang amai pen chenglong lapen kaprek tum kacerap kacetu pen itu lu kapaklang penceng lo son amai padubo nasi kirang dia pon sampai itu bor ibom ji tapi itu kado bela itu karbia khai karbia lam alamet ansu sik pang chup hat lapen karbi owe ni tu ansu sik karbia lam phan ardi pira lapen jimat hara tabang so alam han sik kang thur pon theji lapen kepacan pon theji ansu itu bor ibom jangan bang so ka bor ibang ke itu sangsel pen sinton te lapen amai nilip hirbang amai lapen Jambili Literary Foundation pen celang pet pen tarak cuki hola ME school long pini mesen pen pacun ponlong lo lake karbing long atok anu pen non kithurni owe tum jasemet ke karbi lamet lamchong ingchunang chan nang ji kamatha pen alang tum aning kamatha pen ancot kalisi cipeduk cikalak pen wangsi pini ladak anang pele pen abang sosai chun pimi pot nilitum nilip hirbang amai pen pini labang so amai long nang tong dun hirbang pu hirbang pi lapen labang so phan jetu karbi lamet lamchong lan se chan nang jar nang ji pu kamatha jo parni kamatha keton i Jambili Literary Foundation atuma phanta nilitum nilip hirbang amai pen Pini mati jong ni phai ingkoi raisiar ni Autonomous State Demand Committee ASDC atumpen di puarong supi ASDC asai hemalong perangke amai kang nipon. Perangke amai along ASDC amai pu Chandrakanta Terang lapen Johnson Bing Homson Tisok lapen Sonjoy Tok Biatum Chetong Don. ASDC amai pu pen lam ke jaipon atengke Congress lapen non kacari bom BJP rat pangria tumpen rarapan kacong thuilok. La ancot kali sai katiki atumapan BJP arat cari atumpen ason-ason aron keselam ponsi sai kacutiki ararapan kapasung pon. ASDC atumpen non kevangji ningkan suring koira isia ningkan arkoya ciklo nipai troksi la pener kebarni joising doloi auditorium holalong ASDC amai pi paman ponji pusi perang ke amai along pangdak pon 2020 non India adet pialong NDA mate BJP a government ajok kedam tang ningkan troksi yang bong government kachari esekta Congress ason thotsi rat kaching thurpon ason tinamota pathut roklo 2014 aninkan BJP ajok abatai tina election akhut kache chakateng Karbi Anglong district West Karbi Anglong district lapen Dima Hasau district aphan autonomous state aputhak Congress a party ason thotsi non BJP ta nangchong thui betlo anparata BJP a government kachari aja kong longlok pen arni hormu hortar anam ke bat bomajok non rat kereng sungkrung lo India Assam la pen kaprek hawara son thotsi aron re pen dak inglong hawar nang kilutang Bangladeshi atumaphan vote beng ason kapinchong verji aphan pura Citizen Amendment Act CAA pu aron langno wandeklo lo kethek arisu ejang atumaphan gorenga warsai ke pipe akesum soarlo atumaphan kirai kontek the rat aphan kapanong tang government scheme enrega la pen group housing pu amen pen rat aphan kether ke hap la pen tangka do anta kechu ke panglim detlo Assam government la pen Karbi Anglong autonomous council ajok interstate border la pen district border kachirai kom thek the akisum pen jenglok railway LIC
BSNL hekuit anta corporate budi mate private company arideng jor lablo lapen non hedjong katiki ale do anta kepalong le deji aphan Agricultural Reforms Act pu aron langno somthom selam detlo Punjab, Haryana, Bihar, Gujarat, Rajasthan, state along katiki arara tumpen chenglok det ahawar hawer borda hawar puji ahawar ta hinarengna pucetap tera non India government aphan bangso aron langno pawe det nangji lapen minimum support price MSP aron semar vek nangji pu aputhak saiketiki arat do an Delhi rong supi chekom cheksi chesong dutlo ASDC songya amei ahin penta saiketiki rat atum ka chesong aphan chedondunlo puson aron langno kewan aputhak BJP government aphan pinremlo lapen aron langno do anta tongselo pen puthot CN to that repeal vek nangji pusi BJP government aphan sodak pen pachinilo athake paklang tang hemprek amo pen danglok ason tin akisung pen kache pajok ji aphan rat kache song afrang ke ponji la pen methang ASDC asong ke pangtang la pen kache farang ponji aputhak kachingwai chingsai aphan non ke wangji arkoi achiklu 2021 aningkan nipai troxy la pen nerkebarni Cap Angdeng Autonomous State Demand Committee ASDC AMEP Joising Doloi Memorial Auditorium Dipualong kapat duji aphan songja ame ahin pen hotpon lo lasi non kewangji 21 aningkan 2021 aningkan aphan hemprek pen danglok ason tina kesung pen cepajok ji aphan rathur pak kacesong aningkan peman lonan kehot tang AMEP mesenlang kehot tang amepi mesen la pen ing samjin pen ke pacun thekji aphan kachesong arat do anta nang chetu nang cherap dun popusi ASDC songja ameya hin pen chuningri padi krimlo an parata ASDC songja ameya hin pen Christian do an arat aphan Christmas akardom la pen ahir jumi pajirlo la pen karbi aron ban ke kroy do an arat aphanta rong pinya birta lapuan si kangton iglo kardom